Hello, tuni Kuki Channel ve jouse, nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi COVID-19, chule COVID-19 sanga hatjo ahung lhun kitna ding ho ana sei kit u hitin, doctor kei hijongle, hitia chu news a kimu ho, iga het theina diu le kiven theina diuva, news a kimu ho hin sei kit u hitin, scientist hon tu chunga hi Wuhan scientist hon ti chu China scientist ho hin tua hi nasatah in hiche COVID-19 sanga hatjo natna thah khat jong ahung pot kit e tia chu ana seiyuvin, hichea hi NeoCov kiti imu diu ahin. Hiche hi tua hi ahung kimudoh kit in, hichea natna vei ho hi mi thum avei ahile chun mi thum lah a hi khat hi thi teitei ding ahi tia jong chu amaho hin report ana bol uvin. Phat masa a chu COVID ahin, COVID-19 hi, hiche tua NeoCov kiti pen jong hi COVID-19 category ti chu COVID-19 toh kibang ahin, hitia chu mi tampi jong hung thi be maithei ahi ti chan geiya hi amaho hin ana seiyuvin. Hiche ho hi iti ham ahilouva ahile hoilai gam a ahin mudoh kit uva, tua hi WHO in jong hiche ho hi aboipi kit hitam ti ho chu tuni a hi het theina diuvin neokhat news jat chom chom, mun jat chom chom a ho hin lakhom kit u hitin, het theina diuva hilchetna hin bol kit u hitin. Hiche virus NeoCov kiti pen hi tuletu a hi kichat um tah ahin. Ahile hiche hoiya kona hung kipan a, iti natna hi ham ti ho hi hin sei u hitin. Phat masa chu COVID-19 chu ihetsau ahin. COVID-19 hi 2019 a hung kipan ahin. Hiche jeh a chu COVID-19 kiti ahin. COVID-19 hi Wuhan, China gam a hung kimudoh hijongle, tua hi, hiche sanga hatjo India gam sunga jong gahet thei dinga chu first wave a chu koima khuti tah a thi hi kium behseh lou ahin, ahinla second wave a vang chu ichan ham khat a gentheina kitoh a, India gam sung sehseh a jong mi ijat ham khat athi in, chule America a jong hi mi ijat ham khat thi e tia gam chom chom a hi mi thina ngen hi hung kisei a, world a population jong hi ijat ham khat hi kimsuh jing ahin. Hiche jouva chu tua hi Omicron hung kit ahin. Omicron jong hi nasa mama jing ahin. Hichea jong hi ichan ham khat a, gam ijat ham khat in tua jong hi lockdown ho aphon uva ahilouva ahile ichan ham khat a gentheina atoh u ahitan. India a jong hi lockdown ding le lockdown lou ding hi tua hi kiboi jing ahilouva ahile school kai ho jong ichan ham khat a hi atoh khah nalai ahin. Ahinla hichea COVID-19 chu ahat dan chu 1 point something ahi ahile hiche Omicron hi 2 point hung hi ding ahi ti chan geiya jong chu ina seisau ahitan. Tua hiche ho hi COVID-19 ho a chu mi tampi, mi 100 adam, mi 100 ahung vei a jong chu mi 100 hi recover kibol kit thei ahin. Ahinla hiche NeoCov kiti pen a hi aboina chu ahile, mi thum ahung vei kalkal chu mi thum lah a hi mi ni bou hingdoh intin, mi khat vang hi hitia chu 100% a thi teitei ding ahi tia chu hichea Wuhan scientist ho hin warning ahin bol uvin, hitia chu news ho a jong hi flash ahin boldoh uve ti ho jong chu mu ahin, hiche lai news sehseh ahipon Russia a kona news ho a kona jong hi gave kit leu chun amaho jong hin NeoCov chungchang hi ahin sei kit uvin. Hichea jong hi ichan ham khat na gam jat chom chom ho hin gentheina ahin toh be diu ahin. Hijeh a chu tua hi kiven phat hun ahitai tia jong hi amaho jong hin ana phongdoh uve tia jong chu mu ahin. Hichea jong hi gave leu chun imu diu ahin. Hitia chu hiche NeoCov kiti pen hi COVID-19 toh kibang ahin. Ahinla hiche hin COVID-19 sanga ichan ham khat na world population ahin toh khah ding ahi. Mipi hin tongkha hen lang, mi hung vei pan hen lang hile hichea kona hi population, world population lah a jong hi 30% tabang hi hitia chu hung khinem thei ding ahi ti chan geiya jong hi asei u ahin. Tu chunga COVID-19 in world population a tha ho hi 10% jong hung lhing jou jep lou maithei ahin, ahinla tua hi 30% ati ahile chun hung nasa mong mong ding tina ahin. Hichea hi iga het thei diuvin neokhat ga seisao be kit leu hen. Tu chunga China Wuhan scientist hon ahin mudoh nau hi South Africa gamsunga hi ahin mudoh u ahin. Hiche ho hi bah ihet diu ahin, bah ho a kona khu natna um ahin. Hichea kona khu mihing ahung vei ahile chun ichan ham khat na gentheina kitoh thei ahin. Hiche natna ho hi tua hi bah a hi um ahin. Mipi, mihem chunga vang tuchan a hi kai nailou ahin, hiche hi ahung kaina ding jong hi hung sot ponte, hijeh a chu mipi ho hi ichan ham khat na ikiventup u angaitai, hiche jong hi COVID-19 toh kibang ahi tia jong chu amaho hin ana seiuvin. Ahinla hichea aboina kasei ma banga chu mi thum ahung vei kal a mi khat athi teitei ding ahile chun, hiche corona ho sanga jong hi ichan ham khat na hi hung hat jo ahin, corona vei ho tuchan geiya jong hi dam u ahin, COVID-19 a kona recover hung kibol uva, hung damdoh uva, hita chu anatna ho atha thei u ahin, ahinla tua hi COVID-19 jong hi a vaccine aum vanga chu antivirus um nailou ahin. Navei ahile hiche nakikap mai le nadam pei jeng ding ahi tina ho hi um nailou ahin. Hiche nakah a chu tua hi new cov ahung be kit ahile chun, new cov ahung ahile chun ichan ham khat na hiche sanga jong hi hung hat jo ding ahi tia chu mu ahin, hichea hi ga ve leu hen COVID-19 tia ihet jing u hiche COVID-19 ahin, ahinla doctor ho pao a chu ga ve kit leu hen SARS-CoV-2 kiti ahin, hiche pen hi COVID-19 ahin, tu chunga jong hi hiche tobang sanga hi hat jo ahi jongle hiche tobang bang ahin, hijeh a chu hiche natna hi agangthei lam pen a country ho, gamjat chom chom ho ready sa i um u angai tia jong chu amaho hin report ana bol kit uvin. Anoi langa hi ga vet be kit leu hen. Tua scientist hon aseina, Wuhan University a scientist hon asei be kit nauva chu ahile, hichea hi only one mutation ti ahin, khat bou. Hita chu natna khat bou ahung lut kalkal chu ichan ham khat na hiche virus hi hung hat ding, human cell hi ichan ham khat na atohkhah thei ahi tia jong chu ama hin ana seiyin. Hiche jeh a chu hiche natna hi hung hat lheh ding ahilou vai le COVID-19 pandemic ho hi imacha hung hilou ding ahi tia chu ana sei ahin. Phat masa a jong chu hichea hi ga ve leu hen Bill Gates in jong ana seisa ahin. Tu chunga COVID-19 pandemic ho ahilou vai le COVID-19 jeh a thi ho hi imacha ahipoi, hiche sanga chu future pandemic hi hung nasa jo ding ahi tia jong hi ama hin ana seilo sa ahin. Hita chu ana phondoh sa ahin. Ama jong hin warning ichan ham khat na hi gam jouse hi ana pe ahin. Tua COVID-19 a ithi ho hi imacha ahipoi, adang khat, hiche natna dang khat hung be kit ding ahin, hijeh a chu vannoi leiset a gamjat chom chom ho hi pandemic ahung kit ding pa hi hoitah a ikiginto lou vai le ichan ham khat na genthei itoh diu ahi tia chu Bill Gates jong hin warning ana bolsa ahin. Tua jong hi WHO in global a tile hen vannoi leiset a international a hi pandemic treaty bol ding ti ho jong hi asei uvin. Hiche pandemic treaty kiti pen hi ipi kiseina ham tile tua hi gam jouse a hi treaty sign bol ding, treaty khat, international a hi pandemic urgent, tua hi itiham khat a boina ahung um ahile, sepai tobanga agam vengbit ding, hiche tobang natna hi ahung um kha ahile, hiche ho vengbit dinga hi group khat kigon ding tia jong hi amahon WHO hin phondohna ana nei uvin, hiche chu iti kivendoh ding ham tile Omicron hi South Africa a kona ahung kipatna chu amaho hin agamsung chu ban ding ti ji, ana ti jing uva ahile amaho hin Keiho hitia nei khah den uva ahile, ichan ham khat na genthei kathoh diu ahi, neh le chah hoiya kakilah diu ham. Masanga China a pat na COVID-19 ahung potna chu, ipi bol a hichea bon lockdown ana bolpeh louva, keiho gam nei khah got ham tia kiphinna jat chom chom ho chu hung potdoh ahin. Hiche tobang chu aum louna dinga hi, tua hi, NeoCoV kiti pen hi ahung doh kha ahile, hichea tua iga vet u, news khat na iga vet u, hichea pandemic treaty kiti pen hi akiphudoh jou ahile chun, amaho hin itiham khat na, gam jat chom khat na, adan chu Saudi Arabia a hi ahung kondoh ahile, agamsung hi abona lockdown bol ding, international a hitia flight ho jong hi ijakai katlhah jeng ding. Hiche ho hi rule khat isem louva ahile, hiche natna hin hung kivei hen lang, aban bana gam jat chom chom a hi hung kithejah kit hen lang hile, masanga ithina ho chu imacha hilou ding, hiche sanga chu kigenthei ding ahin, hijeh a chu WHO hin, international a hi, hiche tobang pandemic ho kigotoh theina ding ahilouleh gam ho venbit theina dinga hi treaty khat sem u hite tia jong hi WHO hin phondohna ana nei ti jong chu mu ahin, ihetthem diu katahsan in, NeoCoV kiti pen hi natna thah ahin, hiche hi bah a kona kimu ahin. Tuletua hichea scientist hon aseinauva chu ahile, NeoCoV seh seh hi ahipon, news chu ana sim suhsuh leu chun amaho hin natna ni tah hi ana sei u ahin, NeoCoV seh seh hilouvin tua hi PDF 2180 CoV tia jong hi ni ana phongdoh uvin. Hiche natna teni hi tua hi bah a hi um ahin, sappao a chu bat kiti ahin. Hiche bah a kona hi natna ho chu mihem chunga, mihem tahsa chunga ahung lut nai le chun only one ti chu, natna neocha khat chu mi khat sunga ahung lut kha ahile human cell chu ichan ham khat na hi atoh kha jeng ding ahi ti chan geiya jong chu amaho hin phondohna ana nei uve ti jong chu mu ahin, ihet theina diuva kahin bel sei kit ahin, tuhin India jong hin hiche coronavirus a kona hi kivendoh theina dinga hi pan ala u ahin, aban le gam jat chom chom jong hin pan ala ahin, hichea hi index khat asem uvin, hichea news ho hi ana ve leu chun Business Line kiti ho a jong hi amaho hin index khat ana sem uvin, hichea hi, number one position, number two position ti a position hi a country a country a hi ana hom uvin, hichea hi India hi 32 lhinna position a hi apang e ti jong chu mu ahin, hichea hi finding innovative solution for fight COVID-19 ti ahin. COVID-19 na kona kivendohna ding le COVID-19 natna a kona hi iti solution holdoh ding ham, adamdoi itobanga bol ding ham ti ho holdohna hi, hiche index a hi, India hi 32 position ahi ti chu ihet theina diuva neokhat hiche jong hi kahin jaosah ahin, ajeh chu hiche tobang ho hi tulai exam bol ho ahilou vai le, mun jat chom chom a entrance exam a tou ho dinga chu poimo ahin, hijeh a chu hiche jong hi kahin jaosah ahin, hiche innovative solution to fight COVID-19 tina hiche index dungjuia chu India hi 32 rank a hi akoi uve ti jong chu mu ahi. Hiche chan chu tuni, Kuki Channel a COVID-19 tobanga natna thah ahung kit dan le ahilou le hichea kona kivendoh ding dan ho neokhat iga sei theinau hiche chan chu hintin, hichea hi, hiche natna hi ahat lheh in mi thum avei ahile mi khat thi teitei ding ahi tia kisei vanga chu hutia mo kichat jeng ding ahipon, hichea hi ihet diu khat chu achaina a, neokhat hin sei be kit leng, eima kiven them angaiyin, eima tahsa chunga hatna hi angaiyin, na tulai nisa ne ahilou vai le ju don jat chom chom i um tauvin, hiche ho hi ahithei ahile ngau hitin, hichea hi ikivendoh theina diu le hiche don lou a jong chu baitah a thi jeng na thei natna jat chom chom vannoi leiset a hi ahung tam tan, hijeh a chu ahithei ahile kanam mite ho, eiho jong idam theina diu, ihat theina diu ho joh hi kingaito a, hiche natna hung jongle keima tahsa Pathen in eipeh hin ajo ding ahi tia chu, itahsa hatna ding joh hi ngaito hitin, mo kichat jing pou hite tia chu achaina kahin sei thei ahi. Hiche chan chu tuni isei thei u hintin, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen, kakipah e.